Kardom, rat kedo-an. Pini ke Long Walk to Justice mate keng pen kedam kachesong, labangso kachesong pini ke ni throksi arni lo. Si non nelitum dambomlo, pini ke Vothatlangso an kapaleji pusi nelitum kamatha, dak Hamren pen nangbaretlo, non Vothatlangso paleji aphansi nelitum nangtum nangbaret si. Pini det thot sitame kaprek abirta alam kimi ke avelo. Council kachari atum, Karbi Anglong Autonomous Council a voter list pen kebe keche aso amen si kangthanji ma, ma tangte kachesong atum aphansi apran si ke-enji ma. La hini angbong kolo abangsi kachongvaiji ma, lake CEM akehai arideng alongsi dolo lapen council kachari arideng alongsi dolo. Lasi nelitum kachesong ke lake nanglitum voter list along pen keche kebe aso amen ingthan thetik abang ke nelitum ahin pen ke lake ingtontelo, nelitum kachesong bom dambom pu lake. Lasi nanglitum arideng alongsi dolo, nanglitum prapjin pen rat aphan chethan ik serak non. Nangtum la ningkan throksi angbong kopi apotsi kebe keche aso amen ingthan therek ma. Nangtum chethan serak non, nelitum kachesong ke lake dambompo. Lasi nelitum aphan jongjong ale aphan tho, kopine ale aphan tho pu lahai ahui lam nangkebokdun ke lake ale dolo. Arpu ke nanglitum alongsi do ke. Nanglitum kopisi keklemji ma, halasi rat atum ke non kanghonglo. Lasi prapjin pen laso keche kebe aso amen ingthan ikpet non, itum longri longpat khei kesung pen itum chepajok non. Itum dambompo. Te pini nanglitum kodansi palepo? Vothatlangso an kepaleji pusi chesiklo, non dambomlo. To.